Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Хуьруьн майишатдин месэлайриз талукьарнавай передача гузва чна. Шадвал кутадай кар я хьи, эхиримжи вахтара чи районда амай хилер хьиз, и хуьруьн майишатдин хилни вилик физва. И кардиз еке тир куьмек гузва инвестиционный проектар кардик акатуни. Гьа и кар себеб яз районда арадал атанва хуьруьн майишатдин чӀехи карханаяр. Гьабуру халкьдин суфра берекатлу ийизва, районда гьасилзавай емишрин кьадар артух жезва, гьадаз багълар, уьзуьмлухарни цӀийи кутазва. Гьа идахъ галаз сад хьиз, чаз малум хьайивал, районда авазва кьилдин ксар, арендадин участокар кьуна кӀвалахзавай, чпин кӀвалерин галай чилерал хъсан суьрсет гьасилзавай инсанар ава. Исятда чун алазва Кьулан СтӀалрин хуьре, и хуьрни энки алимрин, машгьур ксарин хуьр я, гьакӀа зегьметдал рикӀ алай инсанрин хуьрни я. Чун исятда авайди багъ язва Кьулан СтӀалдал Мегьамедрасулов Нарик стхадин чун кӀвалерихъ галай участокда ава. Чун гьадахъ галаз рахадалди сифтеда чаз хуьруьн майишатдин гьалар гьикӀ аватӀа районда лагьана кӀанзава хуьруьн майишатдин управлениедин кьилин пешекар Играмудин Гьажибалаева. Чухсагъул, Хазран стха. Ну, къе чун Нарик стхадин ЛПХ-да ава, гьакӀ им чи районда авай АПК-дикай зегьмет чӀугвазвайбур са алава, амма садбур са касни гьамани я. ГьакӀ квез аквазва къе адан багъ гьи состояниеда аватӀа. Куьне алава авуна о том, что районда аграрный секторди виликвилиз тухузва, вилик физва эхиримжи вахтара. Это благодаря политике в отношении сельского хозяйства чи райондин руководстводи, в частности, Нариман Шамшудиновича тухузвай политика в отношении аграрного сектора. И чи работники управления сельского хозяйства чпивай жедай алава куьмек гуз алахънава, теоретически, практически куьмек гузвай, меслятар къалурзавай рекьерни гзаф ава. ГьакӀ къе и касни, за лагьайвал, гьабурукай сад я вичин хизандиз зегьмет чӀугвазвай, ада алава яз къачузва ина пуд къайдадин, ама, урожай ичер, средний полоса, ада смородина, цӀирицӀар ава. И кӀаникни касди цанва клубника. ГьакӀ ада вичин хизан хуьнин патахъай алай аямдин, девирдин килигна хьиз вичин зегьметдал чӀугваз вичиз са благополучие создавать ийизвай ксарикай чи Нарик стха инал алазва. ГьакӀ чна гила вуч лугьуз, чаз гьадаз благополучие, чаз гьадаз хъсанвилер гзаф хьана кӀанзава. Ихьтин зегьметчияр чи районда гзаф авайди я. ГьакӀ ихьтин зегьметчийриз са лугьуда, ихьтин абурун къайдайрин патахъай чун гьамиша гьазур я абуруз куьмек гуз, теоретически, маса жуьредин ихьтин чавай жедай, чи къуватда авай куьмекар гуз чун гьазур я. ГьакӀ Гьа ихьтин зегьмет чӀугвазвай инсанриз гьукуматдин патай авани куьмек, субсидияр гун ва маса рекьяй техникадин патахъай авани куьмек? Техникадин патахъай авазва, лизингар лугьудай шейэр ава исятда, лизинг ава, мини-техника ава. Ма ада, на самом деле, исятда алава яз ада, и ада багъдиз са мини хьанатӀа, хъсан тир мини-трактор. Я гьама са жуьредин конкурсра иштиракна кӀанзава, я тахьайтӀа адаз ихьтин са лизингдиз экъечӀна кӀанзава гьама. Гьа, гьахьтин са мини-трактор хьанатӀа, ада зегьметди ама тӀимил жеда, ама вичи вложиться и багъдиз, багъ квез аквазва прекрасно, лап хъсан багъ я, образцовый, современный къайдада тухузва касди. ГьакӀ гьикӀ лугьузвай тир, исятда рынок насыщать авун патахъай, рынокдин благополучие, исятда авай чи импортозамещение лугьузва гьахьтин къайдаярни. Гьада, гьамадиз авай, ама кӀевиз алахъна, вучиз лагьайтӀа ада вичин гъилел создаватьна, чи внутренний рынокдиз вичивай жезвай гьасилдиз, гьасилна продукция арадал гъизва кас. Куь пешекарри хуьруьн майишатдин квез хъсан чизва. Исятда гъизвай емишар паталай, квез чизва, еридин жигьетдай, Турциядай, Ирандай иниз гъидалди, гьабур туьквенра амукьзава варцаралди. Ну, я чӀур жезвач, туш, сад лагьай чкадин, экологиядин жигьетдай ихьтин михьи продукция хъсан я ман халкь паталди. ГьакӀни ихьтин ксариз заз чиз куьмек гана кӀанда гьукумат патайни. ГьакӀ я, гьакӀ я. ГьакӀ я, гьахьтин политикани гила гьукуматдин эцигзава, чи адан эцигзава правительствойрини. Ну, гьам бязи вахтара гьана ихьтин подпольный каналар, подпольный абур ишлемишиз, чи къенепатан гьасилнавай ихьтин ксари продукция, гьадавай акъудна базардал тухвана, гьам маса гуз жезвач, гьахьтин дуьшуьшарни гзаф ава. ГьакӀ гила девирдини гила бязи ихьтин рыночный экономикадини гьахьтин къайдаяр бязи дуьшуьшра чӀурзава, дуьз я ман. ГьакӀ, ну, ятӀани ихьтин дуьз экологический михьи продукция арадал гъунни муькуь кӀвалах я, гьакӀ я, инарик стхади хьтинбур, инарик стхади хьиз зегьмет чӀугвазвайбур чи патарани, гьабурукай передний рядра авай са кас я. За лугьун квез, и чи райондин пекани зун гила Министерство сельского хозяйствадихъ галаз ихьтин контакт авай кас я. Рейтинговый рядра ихьтин показателри, бязи показателриз, преимущественно чӀехи показателрай чи райондин показателар, рейтинговый баллар еке я, вучиз лагьайтӀа гьахьтин политикани чи районда тухузва аграрный сектор вилик фирай, халкьдиз са зегьмет чӀугурай, продукция гьасилна, гьадаз са вуч ятӀани арадал турай. Чна дихьне лагьайвал, ихьтин виликдай гадарнавай чкаяр авайни, ну, полосаяр, атӀа тамуз къвернавай чкаяр ава, ишлемиш хьайи тир. Инвесторар себеб яз, уже чӀуру хьун чкаяр элкъвезва багълариз, уьзуьмлухриз. Заз чида, и СтӀалра арана хъсан багълар кутунва, и кӀвалах давам жезва, интенсивный къайдадин багълар кутазва. Ава, ава. Ида кьилин зи фикирдалди халкьдиз кӀвалах гузва. КӀвалахдал таъминарзава. ТахьайтӀа чи районда жегьилар физва патарал. Заз чиз чкадал кӀвалах хьун лап хъсан кӀвалах я. Багълар кутун ихьтин. Я, куь гьахъ я, гьахьтин политика эхиримжи йисара чи райондани, чи райондин руководствони, в частности, мад лугьун хъийида, Нариман Шамсудиновични аваз, гьа политика эцигнава, политика в отношении развития сельского хозяйства района, гьа аграрный сектор, гьа ихьтин ксари личное подсобное хозяйство, ихьтин подворье, личное подворье развитие хьурай. Гьабур чпи чеб арадал гъана хуьдай мумкинвилер хьуй лагьана, гьахьтин политикани авайди я, и всевозможный куьмекни гун патахъайни гьахьтин абур ава. И гьа куьне лугьузвай ихтилатдиз, гьа использование пашни, гьабурни йис-йисандавай чи райондин показатель артух жезва, вучиз лагьайтӀа неиспользуемый чилер тӀимил амукьзава, вучиз лагьайтӀа абур халкьди къачуна чпиз ишлемишзава, гьахьтин дуьшуьшар гзаф ава, гьада патал. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун рахазва и иесидихъ галаз багъдин. Нарик стха, лугьун хьи, и вухьиз икӀ машгъул хьана, иви къайдада багъ кутунвай ксар районда акьван гзаф туш. Инал лагьайвал, чин тарар, маса емишрин тарар ава, кӀаник, цӀирицӀар, чилени некьияр ава. И къайдада сал багъ арадал гъун, ви гьикӀ атайди хиялдиз? Вун пешекар агроном яни, гьикӀ атайди ихьтин фикир? Пешекар гила агроном туш, ну, базаррал кӀвалахнавай инсан я, базаррал къачуз масадавай, жуваз са кепек хизандиз эгъун патахъай башламиш хьайи кӀвалах я, ахпа хтана Аллагьдин патай гила чил затӀ гьатна гъиле, яд ава, фикир-фагьум авурла, масадавай вучиз къачуна гуда лугьузва, жува выращиватьда, гьакӀ лагьана атай фикир я, гила 20 йис я почти салан кӀвалах я, салан кӀвалах гьахьтин кӀвалахар туш, са къуз рикӀиз кӀан хьана, пака ваз ада ви зегьмет хкидай ам туш сразу, гила гьакӀ пул кӀан хьана лагьана. Ну, 20 йисалай виниз уже кӀвалахиз, яваш-яваш гила вири агакьнава. Ваз гьар са шейини на чилиз вложить авур зегьметди ваз хийир гуз башламишзавай вахт хьанва. Ну, и къайда цӀийивал им чи патара пуд жуьре, ну, има четин я, има четин я. Вай гаф лагьайтӀа, чиле клубника хьана кӀанзава, винел цӀирицӀар хьана кӀанзава, второй ярусда, третий ярусда ваз персик жезва, ихь жезва, чуьхвер жезва. Ну, лап кӀвалахна кӀан жезва, даже ТӀварци кӀвалах, зегьметдин кӀвалах гзаф ава. Ва ви багъдихъ гелкъуьнни куьмек гузвайди хизан яни, маса ксар авани? Хизандин заз гадайрини куьмек гузва, сбор урожая хьайитӀа юлдаш гузва. Гьарда жедай са куьмек гайила, кьил завай алакьзавай кӀвалахар туш ибур, конечно, кьилди жендайди туш, вири порядок хьайила хизанда, куьмек гудай ксар аваз хьайила, ахпа арадиз лап чӀехи зегьметдин. ЧӀехи пай вине са аквазва ичери. Мад вуч емишар ава ваз? Ну, емишар лагьайла мад гьакӀа са пуд жуьре сорт некьияр ава сифте чиле. Смородина ава, красный ава, чёрный смородина ава, гибридный смородина ава. Ну, къелемар чаз инал аквазва, шуьмягъбур ава, чуьхвербур аквазва чаз. Ну, къелемар икӀа за масадавай къачузвай кас туш, жуваз са бицӀи питомникни авайди я, жуваз герек хьана, за минетдай къелем садоводствода кӀвалах гьахьтинди я, за яна къелемар и салаз идакай гила гьамиша цав жезвайди лагьана акъваздай туш, дегишарна кӀанзавайди я. Садоводствода кӀвалах гьар къуз что-то надо обновлять. Са вуч ятӀа дегишарна кӀанда. Эгена, ну, четин лагьана, ну, ногу с временем надо ходить. Исятда икӀ чи районда емишар кьабулдай чкаяр авач. За икӀ лугьуз, и некьияр фад ихьтин чӀур жедай шей я. Ну, на ви продукция гьиниз гузва, чкадал гузва? Некьияр, валлагь, вай гаф лагьайтӀа, за и некьийрин вопрос гила исятда гьакьван амачиз ятӀани, за 15-20 йис я и некьийрал кӀвалахиз, машгьур лагьайла, машгьур лагьана лугьуз жедач, ну, райондай вири инсанри къвез къачузвайди. Яни ви кьилив къвезва, чкадал къвезва, чкадал заказатда, телефондай зенг ийида, заказать ийиз емиш, цӀириз кӀан хьайитӀани районди ибур вирида къачузвайди я. Гьа ич кӀан хьайитӀани, валлагь, даже Москвадиз тухузвай ичер хьайитӀани, гьа инлай къачуна Москвадизни отправлятьзавайди я. Даже инсан за зенгинар хьана, атана за упаковка авуна, хъсан доставать жедайвал. Чаз инал аквазва, куь ичериз килигайла емишриз, я квахь квач, я чӀур хьайи чка авач, яни ибуруз куьне вахт-вахтунда дарман язава, туш ахьтин? Дарман язавайди я, вахт-вахтунда дарманарни регьят вопросар туш. Я дарманрин патахъай хабар кьурлани, я ваз лугьудай касни акӀ жезвайди туш. Ну, одноклассник Межидов Къадир я анал. Валлагь, вичивай жедай куьмекар дарманрин вопросрин патахъай заз гайи кас я. И цӀирцӀи абур чкӀидай, абур ма шей, гьабур куьне хкудиз масанлай кутун хуьз яни гьа, къалин чкайрилай хкудзава, кутун хуьзва масанлай. Ва къалин чкайрилай хкудзавач, гила аскӀан нижний ярусдин хилер къачун са лопаткадал кьар вегьейтӀани, гьа дувул язва. Дувул язва, отводок къачузва, цӀийи смородина гьакӀ арадиз гъин хъийизвайди я. Инал Наргиз стхади лагьайвал, пешекар агроном я Къадир Межидов. Агроном яз квез и Наргиз стхадин участок гьикӀ аквазва? Гьи гьалда ава? Нарик гзаф зегьмет чӀугвадай инсан я. И багъ арадал гъидай вахтунда, гьам ди патав атана хьиз, вичиз гьи къайдада вуч ийидатӀа, за куьмекар, особенно и дарманар патахъай. Дарманар им гьар кткана вичин вахт авайди я. Гьа и дарманар патахъай и касдиз куьмек ганвайди мад чаз аквазва. Гила вичиз чир хьанва гьи дарман гьи вахтунда яда, гьи вахтунда ядач. Ну, зегьмет чӀугвадай инсан я. Аллагь, баркалла. Ихьтин урожай икьван гъиз, ихьтин тарарла, мад квез аквазвайвал, ичер вири михьивал вичин порядокда ава. Чна гьа кӀвалахиз фикир гана, я ихьтин квахь квай, я ктӀай хьтин шей авач, чка авач. Гьа, дарманар яна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа исятда дарманар яна тавуна арадал къвезвайди амач. Идалай вилик хьиз багълар авай, вири совхозар тир. Массовый опрыскивание ийидай вахтунда ахьтин, абур, поражение ихьтин затӀ-матӀ жезвачир. Гила уже гьарда вичин участокда авай вахтунда дарманриз тӀимил кьван кугьум гана кӀанзава. Куь хуьре и къайдада мад багъ кутунвай инсанар авазвани? Ва, авазва, пуд бегьер санал къахчузвани? Ва, ва. Авачни? Им единственный инсан я, икӀ вичин кӀвалерихъ галай салахъ икӀ гелкъвена ихьтин шей арадал гъизвай. Чаз акуна багъ, чна мад сефер лугьузва, и жуьредин багъ, И хъсан гьалда авай, къайдада авай багъ има чаз мад акунвач. Чаз чизва има ви хизандин зегьмет я. Чаз лугьуз кӀанзава вахъ ви кӀвалахда агалкьунар хьуй, ви багъди ваз бегьер, берекат гурай, мадни еке тир агалкьунар хьурай. Гьа иналди, гьуьрметлу тамашачияр, чна чи передачани гана куьтягьзава.